Mohon maaf, pengejek minta air. Makan sate mulutnya bau tai ayam. Air kagak. Minta air. Tukang gendang nggak usah. Pantat lu pencet. Aduh, kamu. La la la. Udah kunyuk ya ilah. Bapak Dodo. Rumah orang kaya bisa ngegigit. Hei. Laper dong. Fahri yang memperkosa saya di bawah mobil tanah. Ini duduk. Dia mau gua monyet dikasih pisang. Terima kasih pisangnya, kumpulin aja ya. Pisang bang. Bapak mau pisang mbak? Pisang. Iya sama-sama. Aduh, gua mah. Ah. Lu orang kaya galak amat sih. Aduh, terburu-buru joget kolor kendor. Ada Neng Alexa kayaknya noh. Bang Mayor, ada saudara saya kumpul semua. Iya Bapak, ada apa? Waduh, relasi. Waduh, ngerogoh. Merahan kayaknya. Buat saya semua. Bayaran lenong. Assalamualaikum. Iya. Nyanyi nih. Lagu-lagu. Ada yang mau nyawer. Ya, ayo. Hidup di bumi. Nyanyi, nyanyi. Bak, bak, nyanyi, bak. Minta lagu, minta lagu. Minta lagu. Ada mami macan mau nyawer, eh. Minta lagu. Iya. Ambil dah. Minta lagu, Mbak. Ya, ambil aja udah. Bukan mau minta nasi, saya minta lagu. Gimana sih ini judulnya? Orang minta lagu suruh beli. Hah? Beli katanya. Minta lagu. Tuh, gua kerowot mati nih panjang ini. Emang mau nyanyi? Mau nyanyi saya. Kenalin dulu namanya. Kenalan dulu ya. Iya. Dulu yang bawa belum kenal sama saya. Siapa namanya? Salam kenal, saya adik kandungnya Yuni Sarah, Kak Alexa. Kenapa? Yuni Sarah. Iya. Kirain jarum napis gitu. Buset, jarum napis. Yang ono Yuni Sarah artis nih, kenalin Mbak Yuni monyet. Nggak sombong jadi monyet saya mah. Ayo, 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 ayo. Dulu lah. Kolor. Apa? Otong. Buset, gua dari jam 7 dipanggil Otong. Nama lu siapa? Nama gua kan ada dua kunyuk. Oh, ada dua kunyuk. Coba. Saya turun. Ntar kalau saya diperkosa Maya gimana? Nah, ayo bang. Oh, Bang. Lagu apa sih? Suling si Sein ini mah bukan kamu. Buat Mami Macan. Koba. Terima kasih Mami. Ada Bang Mayor. Hidup di bui bagaikan burung. Bangun pagi nyarap nasi jagung. Hidup di bui pikiran bingung. Apa daya badanku terkurung. Terompet pagi kita harus bang. Ayo artis balap ya. Jangan lupa nyarap nasi jagung. Dibantu tetep layarnya ya. Boba. Masih di bonus. Terima kasih adekku. Ya. Oh kawan, dengarkan lagu ini. Hidup di bui menyiksa diri. Jangan sampai kawan mengalami badan hidup terasa mati. Apalagi penjara Tangerang. Pulang tinggal tulang karena kerja secara paksa. Tua muda turut ke sawah. Hoba. Alvin, I love you. PKIB bersatu. Bang Kilai, Nia Putri Betawi. Hidup di bui bagaikan burung. Bangun pagi nyarap nasi jagung. Hidup di bui pikiran bingung. Apa daya badanku terkurung. Terompet pagi kita harus bangun. Jangan lupa nyarap nasi jagung. Dibuih pikiran bingung. Goyang mbak goyang. Asik. Terompet pagi kita harus bangun. Jangan lupa nyarap nasi jagung. Ingin merokok mungutin puntung. Apa daya badanku terkurung. Asik. Makasih bang. Terima kasih buat Bapak, berkat selalu ya. Op, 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 op. Op, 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 op. Enak-enakan lu ya. Aduh, sini lu. Lagi ngapain? Gak ngapa-ngapain. Tuh Romana lu goyang-goyang sampai bulet. Emang saya cacing kalung apa goyang-goyang? Jadi Mana orangnya nih, Pak? Pindah. Jadi bajing. Bebuntut dong, Bu. Kagak tahu diri. Ini saya lagi berdiri. Dibilangin suka nggak balik-balikin. Gak dibalik mangos. Badan udah tulang melulu. Lu mah punya duitnya dicelengin melulu sih, kagak mau kegarsan. Bang Jalan yang ngira makan tai ayam kali ya. Iya Bu, maaf Bu. Kenapa sih? Beberenjilan itu lu. Mana? Ini. Ya Allah. Iya. Ini kenapa gue punya beginian ya anak? Sini Bu, jangan ditarik Bu. Pakem gedangnya. Apa lu cewek? Masa lu ngangkok-ngangkok gua? Cewek juga kalau lagi begini mah. Oh. Jadi security. Ini gua main. Jadi lu ada dua warna. Dua alam. Kalau siang, Otong. kalau malam. Susi. Insya Allah. Ibu mau buka. Bating-bating ya. Waduh, majikan saya palanya dibungkus. Iya. Kemarin saya dibungkus sama laki saya bukan pakai kudungan, Ini pakai apa? kantong semen. Iya, urup lu mah begitu. Pala saya semen melulu. Dibungkus begitu. Ibu cakep banget sih. Kayak gurunya Upin Ipin ya. Duh. Papi. Lah ibu mah. Bu, ibu cantik deh bu. Papi. Lagu kayak boleh ngepet gak Bang Gila ya? Loh, kayak boleh ngepet sembarangan. Oh buktinya Bang Gila mau, saksinya mau. Ibu ngepet gak? Kagak lah. Oh jangan marah. Gua pengen punya laki yang tinggi dapetnya nyekate melulu ya. Yang ini gak gacor. Iya, ini gak boleh perebut gua dapet. Sama orang. Sama anjing. Apa mama ribut melulu? Tuh. Bahasanya Perempuan mama. jejadian. Bahasanya mama. Makanan merebon juga. Loh, Masya Allah. suami yang paling setia. Yang ini. Iya, Oh, pantes. punya nggak punya dia mah dibagi nggak dibagi nurut. Nurut ya? Coba sini. Nah. Tong. Perasaan saya ngegaji kamu cukup dari lebih. Lalu peang. Tuanku tuan nggak? Ini. Iya ini saya kesini. Gaji cukup dari lebih sama saya. Bener tuan. Makan nggak kekurangan. Bener tuan. Buat kamu makan khusus. Nasi. Nasi putih, terus daging bergedel. Bergedel. Kenapa awaknya nggak mau gemuk? Ya nggak tahu dia. Kebanyakan suntik KB nih saya. Hah? Suntik KB. Nggak asian yang gigo. Malu saya mau orang, saya kan orang kaya. Lihat no ibu. Awaknya. Gemuk ya. Padahal makan dari lain dari sama kamu. Sama ya. Dipisahin makannya. Ibu kebanyakan makan toge, makanya kamu tinggi, pendek. Oh. Yang penting mah sehat bu ya. Tuan, ini ngomong Ngomong-ngomong Centeng belum kembali kemana sih? Biarin. Ntar gajinya gua kurangin. Lebih baik begitu Tuan, kalau bisa berhentiin udahlah. Iya. Centeng males begitu mah. No. No ada orang kayaknya. Ada suara tetamu ibu ya. Iya. Saya longok dulu. Ya Allah. Sehat banget. Juragan. No, batang hidungnya. Ngomong-ngomong Centeng mau diberhentiin kerja. Iya. Males. Neng, aduh. Udah temuin lo daripada diberhentiin. Ini anak kita satu lagi mana? Ya ilah, gue mau punya anak nggak ada yang gede, kuntet-kuntet, pendek-pendek kayak mamanya. Mukanya sama sama saya anaknya. Waalaikumsalam warahmatullah. Alhamdulillah, Teng. Terima kasih Mami. Ini kalau pengen tahu centeng kisap centeng saya duren kelapa sawit. Duren centeng banyak duit. Wih mantap. Pantun Tuan ya. Dan Ya, selama saya tinggal gimana kan rumah tangga juragan? Oh Bang Centeng nanya saya. Iya. Takut rumah tangga saya ambak-ambakan. Alhamdulillah nggak ada yang ganggu sepotong pun. Oh, syukur dah kalau Lantaran ada Susi. Nah, Iya. lantaran ada Susi. Betul. Bu. Centeng kopi. Centeng mau ngopi. Doyan tai lu. Kasian kan hujan aja dari pagi nih. Ngopi ya, Neng, ya? Centeng baru datang dari Sama mama kampung. ngopi. Ya, apal selema dak, Bu? Pak Centeng, ngopi dulu ya. Orang mana ngos-ngosan, ngos-ngosan. Biar mata seger. Bibir merah, oh baju merah, kain merah, selendang merah, segala merah. Tadi bawa pulang Bang Rojak, oh tanda suka. Itu dia nona yang bersanggul dua, senyum simpulmu. Aduh manisnya, rambut ikal berhias bunga berseri-seri tanda suka. Bang Marta Hanya mana? merah, bibirnya merah. Ayo si Bang Roja, Itu RWJ dia itu. nona yang bersampul dua. Buat Neng Cahya, Mang Ucu. Buat grup PKLB, Bang Usut, Surya. Bang Roja. Bibir merah, bajunya merah, kain merah, selendang merah, semua merah. Dibawa pulang RWJ Baba Bang Marta, Ayahnya Rodi. Nona yang bersempul dua, senyum simpulmu. Aduh manisnya baba kata, rambut hitam berkepang dua berseri-seri tanda suka. Hanya merah, Baba kata, oh baju merah, baba kata, kain merah, selendang merah, ayahnya Rodi. Mang Ucu. RT Mili, RW Nila, RT Mama, Bandar Rebas. Merah, oh baju merah, kain merah, RT milih, RT milih. Ayo Jarodi. Erenilam ada Erenilam. Cahya. Erenilam, ada rebah. Bibir, bibir, bibir merah, oh baju merah, kain merah, selendang merah, segala merah. Dibawa pulang, tanda suka. Itu dia RW Nilam yang ku sayang. Senyum simpulmu RW Nilam, aduh manisnya. Mandor rebas masih digoyang. Mandor rebas, RT Mamat, RT milih, Abang Marta ya Jarodi Tajo. Mandor rebas. Hey, Bang Roja, yang punya kemeri. Makasih Mandor rebas. Bibir merah, bajunya merah, kain merah, selendang merah, semua merah. Dibawa pulang, tandanya suka. Itu Bang Roja. dia, nona yang bersampul dua, senyum simpulmu. Aduh manisnya, rambut hitam Masih Bang Roja. berseri-seri tanda suka. Hanya merah, Abang Rojak sayang. Abang Rojak masih di bonus. Abang Rojak, Bang Marta, Ayah Jarodi, RW Nilam, RT Mamat. Merah, baju merah, kain merah, selendang merah, segala merah. Dibawa pulang, ditanda suka. Itu dia, terima kasih buat Abang Roja. Aduh manisnya, rambut ikal berhias bunga berseri-seri. Terima kasih buat Bapak Kayon. Abang Marta ya Jarodi, RT milih. Waduh, itu papa jogetnya legit amat. Laki gua, Bisa amat dia mah. iya Bisa joget. joget. Kalau di tempat tidur mah nggak bisa goyang tuh Ada. dia. Pak Centeng gimana kopinya Pak Centeng? Mantap. Kali ada yang Enak kurang kak. Oh puas. Ya alhamdulillah kalau puas. Centeng. Sekarang begini. Walaupun karena saya orang kaya, tetapi kebutuhan rumah tangga saya masih banyak. Oh, jadi maksud juragan gimana? Sekarang Centeng saya perintahkan bawa anak saya ke pasar keperluan dia. Sama si Susi. Susi, awas. Kalau anak gua kenapa-napa, lu tahu sendiri. Ini Gua pecat sekali. Juragan nggak ikut ke pasar. Bapak di rumah sama ibu. Saya rasa cukup Centeng sama Iya udah Susi. ya. Tolong iringin Anak anak saya. ibu ya. Ya. Baik Kalian lu. bapak ngirim ya. Tolong pilihin bapak. Kesenangan bapak. Ambil Lo ambil duitnya. duit di lemari gempor ya. Gue naruhnya di lemari gempor. Ya, lemari gempor gue menaruh Neng duitnya. hati-hati ya Neng ya. Hati-hati. Jangan jauh dari Bang Centeng. Karena Bang Centeng satu-satunya keamanan kita. Ya, hati-hati. Tenangkan, ada saya bakal saya kawal. Pokoknya kalau anak saya kenapa-napa Centeng, matahari keluar saya berhenti. Ya udah. Yuk, dah. Dah. Hati-hati, Neng. Hati-hati, Ya. Neng ya. Ya, hati-hati. Nitip ya. Bye. Oke, hati-hati ya anak saya. Anak ibu jangan sampai terluka ya. Ayo Bu, kita masuk. Pi, yuk kita bulan madu sini hujan. Iya. Dingin-dingin empuk. Baik, ini hari saya kawal saya punya anak majikan ke pasar. Ini yang disebut seorang keamanan. Hei anak-anak. Ayo kita keluar rumah. Cari uang. Buat kebutuhan kita di posko sudah habis. Kalau bukan kita cari sendiri, siapa lagi yang nyari? Kita cari orang kaya. Uangnya kita rampas, orangnya kita bunuh. Si padi mayang Bang Marta. Padi cerai, RT milik tangkai ladangnya. RW Nilang. Padi lulut si padi mayang Bang Rojak. Rina. Hati-hati nih, hati-hati. Si, hati-hati aja. Padi cerai tangkai ladanya Ayah Jarodi. Emang begini nasib orang susah. Sedang diturut RT milik. Hasil belum dapat. Dan disayang RW Nilang. Sedang diturut sedang disayang RW Jenny. Target di jalanan cari duit. Bercerai muda Bang Rojak apa dosanya? Bintang timur bulan kapangan Bang Marta. Lumut-lumut di Mangga Dua Jarodi. Saya tidur RT Maman, bantalnya tangan RT milik. Saya tidur bantalnya tangan Abang Rojak. Satu selimut mandor rebat bantal berdua. Asal kapas menjadi benang Bang Marta. Benang ditenun menjadi kain Abang Sudin. Udah dilepas Bang Rojak, jangan dikenang Bang Marta. Udah dilepas jangan dikenang. Udah menjadi RW Saya nyusulin sampai kagak kekepung. Naik mobil. Hati-hati, Non. Dikarenakan tadi ada orang dua serba hitam. Makanya itu saya kepung agak ke Uber. Neng nggak ada orang tukang es teh jus nggak Ini ada. ngomong-ngomong begini sih. Iya. Butuh. Non. Ngomong-ngomong ini sudah sampai di pasar. Lebih baik saya mampir di warung kopi. Nah, mau minum dulu perjalanan saya aus. Terus saya centeng gimana? Centeng di sini. Oh, Susi di mari nemenin Neng. Iya. Saya nitip air yang berbusa ya. Air yang berbusa? Iya. Ada antar kencing kuda. Ya udah ya, hati-hati. Ya. Iya, Neng. Udah belanja. Iya, berhubung udah nyampe, Neng ya. Iya, saya mau belanja celana anjing, udah robek. Anda manggil saya? Yang ini. Hei, Mundur, Neng, mundur, mundur. Rong. Siapa nih yang modelnya kayak anjing air? Saya bukan anjing air ya. Kenapa? Saya kadal buntung. Kadal buntung. Iya. Kata gua mau apa nih anak? Dia emang gua anjing. Ini dari mana mau kemana? Saya, maksud tujuan saya. Ah, ya. Mau pergi ke pasar, Bang. Ke pasar. Ini kan udah nyampe pasar, saya mau Udah belanja. pasti bawa uang. Uang. Orang kaya bawa. No, dong. aduh, nggak salah, Rong. Iya. Maksudnya nanyain uang, maksudnya gimana nih? Boleh lewat ke pasar, tapi uangnya tinggal. Oh, no, no, no. Bahasa mana, now? Bahasa soang. Bahasa soang. Iya. Setahu gua bahasa soang ngas ngos. Ini manau. Lu serai. Iya. Kalau lu pengen selamat jalan perjalanan, lu tinggalin barang-barang lu silakan lewat. Kenapa? Barang yang mana ini? Oh, yang jelas yang gampang dibeliin sama yang dijual. Oh, maksud tuan duit. Kalau barang lu mah nggak laku. Yaelah. Iya, anak. Enggak ya. Kenapa? Kenapa lu bilang enggak? Enggak boleh ya. Oh, nggak boleh barang-barang. Kalau emang mau duit kerja dong. Udah nyeramain gua lu. Sial. Rong. Oh, laga-laga. Bagaimana? Bagaimana? Oh. Oh, coba ayo. Lagi ngomongin kita kayaknya, Neng. Nama kamu siapa? Nama aku. Aslinya? Nama aku ada dua. Yang satu? Yang ada yang bagus, ada yang jelek sih. Gue yang bagus, yang jelek bambung lah. Kalau yang bagus saya. Yang jelek? Lu. Gue. Yang asli nama lu? Nama saya Susi, Bang. Susi? Iya. Susi? Iya, Bang. Nih sini. Susi, tas taruh di bawah. Taruh dulu. Nih, saya punya hadiah buat Susi. Diam, taruh. Taruh. Nih, saya ada hadiah nih. Susi, pegang. Satu. Dua. Susi. Nah, temannya manggil. Parah ini, suara parah ini. Duit saya itu, Bang. Kalau tas ada tangan gua, kagak bakal lu ambil. Mau apa lu? Layang-layang terbang melayang, kalau jatuh di kongsi. Gua katakan kalau lu pengen lewat selamat, lu tinggalin lu punya barang. Sial nih anak. Nih anak. Ngok. Nengok ke gua, cium. Siapa itu? Orang mau niup cium. Apa diperkosa? Apaan? Ngomong deketan. Kenapa? Hah? Lu ngomong apaan? Aku mulutnya bukan kandang ayam. Hai. Ya, siapa saudara punya nama ngeganggu gua punya perbuatan? Oh, jadi sobat bertanya. Saya punya nama. Oh. Si Joni nama saya. Oh, Joni. Ya. Kenapa gua bertanya kepada lu siapa punya nama? Karena prinsip gua kalau nggak mampusin orang gua nggak tahu namanya haram bagi gua. Oh, begitu. Ah, Joni, ya. Duduk menjadi seorang keamanan. Yang gua banting lu punya majikan. Punya majikan. Hei, mundur. Pantang buat saya bagi mundur. Udah pasti bakal saya maju buat saya bela punya majikan. Waduh, ini anak. Joni, Ya. bagaimana lu kalau kerja sama sama gua lu tunggu di simpang perapatan? Pantang bagi saya, Bang. Bahkan duit boleh. Uang haram. Oh, haram malah. Joni, Ya. nih hari kelapa hijau duduk belati kuda delman lurus jalan. Ya. Berapa banyak keamanan mati? Layang-layang terbang layang, kalau jatuh di kongsi, jatuh di kongsi di gambar wayang. Siapa bilang tidak disayang, siang dan malam terbayang-bayang. Oh, ada lagi penolongnya. Neng, ini perempuan apa laki? Bagaimana kesempatan gua? Aduh. Bang, jangan. Waduh, bongkar gas guys. Bang, jangan bang. Jangan nggak dilempar. Waduh. Si Susi lecek nih hari. Ini emang ada pasar malam rame ini. Kenapa? Tadi perasaan temen gua ngadu sama centeng, ini tukang widang. Kalau dagang widang lewat etok. Iya, saya mah mohon maaf, saya mah kebetulan bang lagi jalan. Saya lihat ini orang dipeluntang-pelantingin ke kiri ke kanan, kasihan bang perempuan. Apa bahasa peluntang-pelanting? Gua baru ini ngedenger. Ada kok gua gebukin tuh anak karena dia punya urusan sama gua, kenapa lu campuri urusan gua? Bang, katanya dirampok, tasnya diambil sama abang. Pulangin bang, kasihan bang. Tas ada di tangan gua. Siapa orang yang berani ambil di tas tangan gua berarti orang berurusan sama gua. Saya juga nggak mau punya masalah sama abang. Ini bukan tandingan abang, bukan lawan abang. Kasihan bang. Haknya pulangin bang. Nah sekarang lu nyebut bukan tandingan gua. Gua kan nggak pernah punya urusan sama lu. Kalau dagang ketimun gua lewat aja, jangan ganggu urusan gua. Tapi bang, saya nggak bisa bang melihat orang teraniaya bang. Jelas ini hari di lebak ini saya bela ini orang, kasihan bang bertiga. Bongkar sini. Ini anak tukang bidang apa tukang ketimun, lu jancok, lu tanya dah bah. Gua pengen tahu nih anak nih. Pulangin bang duit orang bang. Jangan bicara uang yang udah gua ambil. Bicara keselamatan lu. Niat tujuan lu nyari apa? Bang, kenapa? Kebetulan emang lagi cari kuliah. Oh. Saya lihat ini orang teraniaya bang. Saya memohon sama abang, mohon dengan sangat pulangin bang duit orang bang. Lebih baik lu jalan selurus-lurusnya. Lu jangan ikut campur urusan gua. Iya. Kalau lu nggak sayang sama nyawa lu mundur. Bang, kenapa? Saya katakan ini hari kepala anak bayur meminta ambil kayu peti buat tidur bang. Oh. Ibarat ini hari mandi saya udah terlanjur basah bang, lebih baik saya mati daripada harus saya mundur. Waduh. Siapa nama lu? Oh, saya Dedi bang. Oh Dedi. Betul. Empuk badan lu buat ngelawan gua. Badan lu nggak ada sekepel sama lu punya baju. Gua katakan sekali lagi mundur. Bang, mundur saya jauh ke belakang, maju udah pas. Oh. Saya membela bang. Tetap keras. Jelas bang. Hancur jadi debu. Terserah bang. Thank you. Wani ngiring kaula lamun sampean wani. Wong Kurawa, ayo kita tonton rame-rame. Kedua manusia lagi sedang bertarung. Ya, set. Woi, ayo. Ya. Anu mana? Anu mana Pak RW jadi? Yeah. Boleh. Ayo. Yeah. Lu mainin permainan lu. Lamun sampean wani ku diri kaula, lawani pekakas kaula. Anu mana? Anu mana Pak RW jadi? Anu mana? Anu mana? Sing deketan, sing deketan, sing deketan, sing deketan kediuan Bapak RW jadi. Ya, ayo. Lamun sampean wani ku diri kaula. Hei. Bang, jangan bang. Jangan. Ini pembantu saya di rumah bang. Ya emang udah begitu bang, dia mah bang bawaannya. Bukan. Ini penyenteng, jangan bang. Jangan. Jangan bang, ini centeng saya di rumah. Ini, Iya bang. Tadi orang kemana bang? Yang dua. Bang, ini katanya pecentengnya benar. Iya ini Benar pencenteng saya saya. seorang keamanan ini. Abang jangan begitu bang, kasihan ini orang bertiga jadi tinggal begitu. Justru saya sudah melawan, Dek. Saya ngeliat ini. Emang bawaannya begitu mukanya bang dia mah. Iya benar. Jongos saya. Saya dari rumah mau ke pasar bang, mau belanja kebutuhan di rumah. Iya. Iya tadi kan mau beli es ya. Oh jadi Desi aus. Waduh, kerasa sih. Kayaknya udah ketemu di live TikTok ya pacaran berdua. Ini leher. Teng, kita minum es ya, Teng, ya. Iya. Ayo dah. Ayo. Cepet centeng mau kemana lagi? Ayo dulu ya. Mau kemana lagi? Ngadep. Susi jangan jauh-jauh. Jangan lama-lama Pacaran Susi. gue berdua biarin deh. Iya. Lagi bucin dia berdua. Aduh, ngos-ngosan dia bang, bener. Ini adik saya bang. Cantik juga ya. Ya alhamdulillah. Oh iya boleh kenalan nggak? Ya boleh bang. Siapa sih namanya? Nama saya Alma Sapitri. Alma Sapitri. Iya. Adiknya siapa? Rista. Rista bang. Abang bisa aja. Neng. Iya bang. Ya abang juga mohon maaf. Maaf Nggak kenapa? bisa megang orang itu nggak bisa kembaliin tas Neng yang dibawa. Dia udah kabur. Nggak apa-apa bang, soal uang nggak apa-apa. Yang penting nyawa saya sama adik saya sama Susi juga bang. Justru saya terima kasih sama abang. Iya, sama-sama emang udah kewajiban saya. Udah nolongin saya tadi. Iya bang. Ini kayaknya pas abang pertama ngeliat Neng, hati abang udah abang. Ngedabak. Bahasa apa sih bang? Ngedabak Ngegebok, bang? ngegebok. Ngegebek. Per, per, per. kayak. Oh ada mobil tanah kali lewat. Ngegebek jadinya. Iya. Iya. Mungkin Neng juga biar bisa lihat dari pandangan abang lihat Neng pertama kali abang. Ngomong-ngomong udah punya suami. Saya bagaimana punya suami orang saya masih perawan bang. Ah yang benar masih perawan. Bener bang, saya perawan. Terkadang banyak loh yang punya suami nggak punya janda. Di ngapain saya bohong? Masih single, umur saya baru 17 tahun, Bang. Adik saya baru 15 tahun. Masih sekolah, baru lulus SD. Iya, Bang, kenapa? Ini mah mohon maaf. Iya, minta maaf Paling kenapa, nggak Bang? bisa ngebohongin diri sendiri apa yang abang rasain, apa yang abang alamin. Yang dirasain apa, Bang? Kalau tadi kan abang bertanya, kalau Neng itu katanya nggak punya suami, Nggak pacar punya, pun nggak benar. punya. Kira-kira kalau Neng mau abang jadiin anggap pacar mau nggak? Pacar? Iya. Ih, saya bukan level saya, Abang. Neng, jangan lihat dari casing abang seperti ini. Jujur, tadi abang katakan, Bang Deddy tuh ngelihat Neng tuh ada getaran rasa suka sama Neng. Suka? Bukan getaran rasa kali, Bang. Cuma getaran mobil tanah lewat kali, Bang. Tapi kan nggak ada salahnya kalau abang ungkapin perasaan abang apa yang abang rasain di dalam hati abang pas ngeliat Neng Alna pertama kali. Bukan level saya, Bang. Bukan level saya. Emang ini nyari gimana levelnya? Level saya mah tinggi, Bang. Level saya tuh tinggi. Ya mungkin Neng Alna ngelihat dari penampilan abang seperti ini orang sederhana, orang nggak punya apa-apa. Tapi rasa tulus dan kasih sayang abang tuh buat Neng Alna tulus. Tulus sih kalau hati saya nggak suka gimana, Bang? Ya, tapi kan abang berusaha biar supaya Neng Alna suka sama abang. Susah, Bang. Kalau hati dipaksa tuh susah. Emang nggak mau gitu kalau punya pacar kan enak. Ya enak. Neng mau ya pacar abang ya? Pikir-pikir dulu. Bukan level saya, Bang mah. Udah lah Neng mau lah sama abang lah. Bukan Abang nggak level punya pacar saya. udah lama jomblo. Ya, apa urusannya sama saya, Bang? Apa urusannya sama saya? Mau ya? Enggak. Enggak. Bukan level saya, Abang mah. Level saya mah yang mobilnya dua. Jadi abang nggak Kak, Iya. Kak jangan begitu, Kak. Udah lu diem, ini urusan gua. Jangan suka kok lu. menghina orang, Kak. Iya, kayak tahu aja lu. Lu masih bocah. Diem aja lu mah. Mau ya Neng Alna? Enggak. Jadi pacar abang Deddy. Enggak segampang itu, Bang. Tapi abang suka loh, sayang suka sama Neng. Suka. Ini kalau bukan level saya gimana? Jangan bicara level. Tapi lihatlah dari ketulusan seorang laki-laki. Bang, sekarang mah gak cukup makan cinta, Bang. Gak cukup. Gak cukup. Tanya dah nama yang orang depan. Cukup gak makan cinta, Bang? Hah? Jadi abang nggak diterima. Enggak, Bang. Coba kalau seandainya Neng Alna mau jadi pacar abang. Kenapa tuh kalau... Pokoknya nanti Neng kenyang dah sama abang. Kenapa? Kenyang. Kenyang apa nih, Bang? Kenyang nangis. Enggak lah. Abang juga kan sebagai laki-laki menjadi orang yang tanggung jawab. Dari penampilan aja abang bukan kemauan hati saya, bukan, Bang. Enggak. Mahal, Bang. Kalau ngedapetin hati saya mah mahal, susah. Begini amat nasibnya. Udah mengungkapi perasaan, tapi dia nggak kasih rasa. Maulah Neng lah sama abang ya. Enggak, Bang. Enggak segampang itu hati saya mah. Hati saya mah susah dibukanya. Kan abang juga sebenarnya emang nggak mau maksa. Tapi abang terus akan berusaha sampai Neng mau sama abang. Bukan level gua, Riz. Kak, jangan begitu, Kak. Udah kakak terima aja, Kak. Diam aja lu mah anak kecil, urusan gua. Udah, tuh urusin tuh lu tuh. Kejar Neng, kakaknya kejar. Waduh, serba salah amat ya. Berharap abis nolongin. Bener mah saya suka beneran sama si Alna. Tapi dia bilang saya bukan levelnya. Aduh, jadi laki-laki nasib sederhana seperti ini. Ditolak sama seorang perempuan. Walaupun baru pertama kali, tapi jujur, saya benar-benar senang sama si Alna. Tapi kenyataannya saya ditolak. Alna, Kenapa, Bang? Didengarnya berisik amat ngoceh mulu dari tadi. boleh Neng hari ini tolak abang. Abang udah ngungkapin perasaan apa yang abang alami. Iya, Bang. Sebelumnya saya mah terima kasih sama Abang. Iya. Abang udah nolongin saya tadi dirampok sama dua preman itu, Bang. Cuman maaf, Bang. Abang bukan tipe saya. Maaf ya. Bukan level saya orang miskin. Enggak butuh makan cinta, Bang. Maaf ya. Astagfirullahaladzim. Sakit hati saya dihina. Perasaan saya sudah tulus, tapi saya ditolak. Alna, awas. Suatu Suatu saat tunggu apa yang bakal terjadi sama diri lu. Lu boleh tolak gua tapi lu nggak boleh hina gua. Harga diri gua sebagai laki-laki. Lu ludahin di depan mata gua. Ludah ini menjadi saksi. Bakal gua bikin bagaimana nasib lu nanti. Baik, saya akan turun jalan mengadu hal tentang nasib saya ditolak sama seorang perempuan. Saya mau cerita sama orang tua saya. Ngarep-ngarep pengen makan itu, makan percikan. Nyari kuliah di pasar belum juga pulang, Dedi. Lele pecel gua, anak belum juga pulang. Gua itu sein. Salam gua tuh anak gua suaranya pulang. Gua pengen makan lele pecel gua. Jadi sama orang tua mah kudu sopan. Oh, waduh udah pulang gua ini. Pulang mah anak mah. Aduh. Dapet dong duitnya dong, dapet. Boro mah jangan lagi kerjaan. Kan aduh. Ada juga jadi sakit hati mah. Ih. Sakit hati kenapa lu, Dedi? Udah dewasa. Udah gede. Iya. Iya, terus? Kenalan sama perempuan. Iya, terus? Suka ngeliat perempuan itu, dia juga katakan mau jadi suka, mau jadi anak. Anak emak, tahu nggak? Lu emang bukannya nyari kuli-kulian manggul apa di pasar, bukan? Lapak banyak yang tutup, Mak. Katanya lagi musim hujan. Oh. Belanja sekarang banyak yang pada online. Makanya jadi pulang kebetulan saya nolongin orang. Ya, terus. Perempuan. Ya, terus. Kenalan. Ya. Tahu nama, cakep. Itu perempuan. Perempuan, Mak. Goblok di mana lu pacaran udah lu? kebayangin, Mak, si anak kalau jadi mini jadi, Mak. Diajak kondangan bakal ngambil, Mak. Waduh, udah lurus, Mak. Sama, Mak, cakepnya sama, bocok. Banyakan, Mak, jeleknya. Ih, sial. Kata gua mah iya kali, Mak. Mak tadi ngedengar dia ditolak. Emang Mak nggak merasa kecewa atau merasa sakit hati bahwa anak Mak itu ditolak perasaannya? Aduh, aduh, malah kaki juga. Kedengarnya kesewet gue itu kedengar cewek itu. Sombong amat. Nih ludahnya masih ada di kantong Dedi, Mak. Dedi dihina. Buset. Lu bukan level gua, bukan tipe gua. Sakit, Mak. Hati Dedi sakit. Jangan nangis. Nangisnya besok bro lumpang besok. Main lagi besok. Dedi ditolak, Pak, sama perempuan. Waduh, ditolak. Jadi Mak, gimana caranya tuh biar sana? Biar mikir dua kali bahwa pernah nyakitin si Dedi. Wah, tanah lapang gabir. Nih, sekarang begini. Bagaimana, Mak? Mak nggak punya kebisa, botok. Jangan kayak ayam geleng. Terus nih, begini nih. Kenapa, Mak? Lu punya encing di lubang sono di goa. Ada Bapak. Cari bagaimana encing lu dari yang dulu sono? Yang masih kecil diajak sama Mak. Yang dulu kalau lebaran iya. Goceng. Iya, itu dia. Apa ya namanya? Cing ben. Itu ada Bapak ya? Iya. Terus ini maksud Mak nyuruh Dedi ke rumah Cing Benet. Atau kali-kali lagi yang punya kebisa, punya apa. Mak udah habis pelet Mak, udah habis kita dibuang-buangin. Bagus juga nih masukan Mak saya nih. Cing dia ade Bapak. Tuh. Ada masih yang di situ kan, Mak? Iya, Ade baba lu. Tuh. Udahlah kalau begitu mah. Jadi mau cerita mancing lah. Iya, udah Cerita sono udah. mama yang ada mama cuma ngomelin Debbie. Udah habis pelet emak kalau belum habis, oh ditumplekin Udah lah peletannya. kalau begitu mending lu mancing bendot ya. Iya, udah. Atuh nggak kurang-kurang, mama ini ngedoain. Iya. Waduh, mampu gua kagak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oke, lelaki ditolak sama perempuan. Waalaikumsalam. Kayaknya menyampe nih. Oh, begini malah. Cing, Assalamualaikum. Cing. Debbie, Cing, kenakan Cing. Maafin deh Cicing, kedatangan Dedi membuat Cicing terkejut. Sebenarnya Dedi malu Cicing, tapi ini atas dorongan dari emak bahwa Dedi harus menemui Cicing. Cicing biar tahu, Cicing adalah adiknya Baba. Dato dikongsi, dato dikongsi. Sakit hati Dedi. Tiga meluai. Maafin Dedi Cing, kedatangan Dedi ke rumah tangga Cing bukannya. Gua mau tanya, lu datang nangis di depan gua siapa emang lu? Atuh masa Cing lupa sama keponakan sendiri. Gua lupa sebabnya. Ma tompel Cing. Hah? Anaknya ini yang lelaki yang dulu saya kecil sering kemari Cing. Waduh, anaknya abang gua lu. Betul Cing. Wah, iya, lu udah besar tong. Maka itu Cing, saya datang ke rumah Cing disuruh sama emak. Lu tunggu Cing bedot, lu cerita apa yang terjadi sama diri lu. Malu bagaimana malu masih Sehat, dagang masih juga. mundur keremek Cing Masih kadang-kadang. mundur keremak. Betul. Jadi bener emang kerjaannya. Cing, Coba, gua pengen tahu kedatangan lu ada apa. malu udah tibang malu saya sama Encing sebagai ponakan. Ya. Dedi mau cerita sama Encing. Kemarin dulu Dedi kenalan sama orang perempuan Cing. Wajar kan namanya Dedi udah besar punya rasa sama perempuan itu. Tapi apa yang terjadi Cing? Dedi udah ungkapin perasaan Dedi sama itu perempuan namanya si Alna. Tapi Dedi dihina Cing. Dihina. Bukan. Yang menjadi sebab sakit hati saya, dia sampai menjatuhkan ludah di hadapan mata kepala Dedi sendiri Cing. Waduh, dah. Ponakan gua mengadu datang ke gua. Dia bilang diludahi sama wanita. Betul Cing. Waduh. Bagaimana ini dong? Sebagai gua sebagai paman. Atuh Cing kalau sayang sama keponakan mah bagaimana? Bantuin Ponakan saya sakit Cing. hati juga. Kalau baba masih ada mah. Sakit hati semua. Sakit hati bener. Tapi lu udah kerja belum, Tong? Kerja masih serabutan Cing, kadang seguli panggul di pasar. Oh, Kadang jadi ngebawain tukang sayuran. pasar. Betul Cing. Bener, kalau anaknya jadi tukang panggul pasar, emaknya jadi tukang gonda. Kembar udah. Cing, kali Cing ada jalan keluar. Iya, asal keliling di rumah gua malu ya gondau. Waduh. Jadi lu dihina sama seorang Betul, Cing. wanita. Sakit hati Dedi Cing. Tolak mah tolak aja maksud Dedi Cing, tapi jangan sampai itu dia menjatuhkan udah dipegang jatuh udahnya Cing. Wai, wai, wai. Jar, jar kupi, jar kalau makin sama perempuan. Anak mana tau? Anak tetangga desa Cing. Hah? Orang kaya Cing kayaknya. Orang Orang punya kaya. pembantu sih Cing. Memang kalau orang kaya begitu ngeliat orang susah ya mukanya ngeludahin mulu. Jual kebun. buat lamar. Jual kebun. Iya. Buset. Kan kebun ada. Malu masih punya kebun enggak? Buat cadangan saya, Cing, nanti kalau saya udah punya bini. Lah di sono luas. Yang di mana? Lu kebun miring. Ay bisa. Udah habis. Tanah miring udah penuh. Bangsamu. Kali Encing punya pegangan. Ya. Dulu bapak sebelum meninggal, kan namanya Encing sama bapak saudara kandung. Tolong rawatin saya, Cing. Balaskan rasa sakit hati Dedi sama si Alnah itu, Nek, Cing. Kalau rasanya begini, saya udah gak berambisi untuk menjadikan dia seorang istri. Tapi dia biar supaya Dedi ini pengen pikir dia nyesel seumur hidup dia pernah menyakitin saya, Cing. Tenang masalah itu, Tong. Encing lu berpengalaman di mana tempat biar rambut encing pendek tapi langkahnya selalu kemana-mana. Maka dari itu, Cing, Dedi pengen sharing sama Encing curhat. Tenang, masalah itu mah jailah. Gua selain RT Acam juga perempuan gila. Iya, Encing makan dulu kan waktu mudanya diingat-ingat sama perempuan mulu, Encing ya. Dikejar-kejar perempuan ya. Siapa? Encing dulu Waduh, waktu mudanya. Masih muda aku sendiri. Habis Encing mah kalau ada setiap perempuan minjam duit nggak dibayar atau jadi perempuan ingat-ingatan ayah sama perempuan itu ya. Bisa jadi. Bapak dulu pernah cerita begitu, Cing, sebelum enggaknya. Oh, kadang si Dodo. Gua kawan sama si Dodo lama. Makanya Cing turunin Dia dulu. minjam duit gue dikepung. Tadi bisa aja Cing saya sebagai lelaki Cing itu si Alna bikin ngejar-ngejar saya. Hah? Saya gaplokin, saya jenggut rambutnya pasti ngejar saya, dia pasti marah-marah. Iya, bener nggak? Atau makan jangan disakitin perempuan, sama perempuan itu emang disayangin. Saya ungkapi perasaan, tapi ponakan Cing ditolak, sakit hati Dedi Cing, sakitnya di mana nih? Di sini. Sakit. Bagaimana Cing? Bagaimana Cing? Pokoknya mau gua punya guru. Ah, Cing punya guru. Punya guru. Terus maksud Cing gimana gurunya? Udah ikut aja sama gua. Ikut. Ikut. Buktiin Cing, balaskan perasaan sakit hati si Dedi buat si Alna, biar si Alna mikir. Sama Ki Anggun, ayo. Ayo Cing, kalau begitu mas saya ikutin dari belakang Cing. Aduh, nggak sia-sia punya Cing nih. Ikutin dah. Jembatan papan gua. Ah, jembatan kaki. Bukan balik lagi terus itu motor gua kelem lagi. Waalaikumsalam. Ya. Ya. Baunya mah ini mah orang susah ini. Ya kita bakapan dukun sakti, jadi tahu ada orang susah. Ya masuk aja toh kalau ada perlu mah tenang. Dulu, atur nuhun. Ya panjang tinggal 5 juta lagi kehabisan lo toh. Tinggal berapa lagi? 5 juta. Ini bakal gua doang itu mah, sama Rejeni pisahin. Lah ini tamu kayak sama orang susah ini. Ah. Ya. Ini saya si Benot Kong Ben. Yang siapa lu tong gua lupa. Ah. Siapa nama lu? Si Benot. Oh, si Kedot. Apa? Nih, semurai. Engkong mah udah agak budak tong. Masuk kayak emang kalau ada perlu mah. Iya, udah budak. Engkong mah udah lumpuh. Tuh, lumpuh katanya udah. Ya. Saya kemarin ini ngajak ponakan. Ponakan saya katanya diludahin sama wanita, dihina. Betul, Kong. Atuh syukur. Lu mau uyut ke dia? Uyut. Uyut gua engkong. Oh, udah kaki dia udah tua ya. Ada iya. Ribut mukanya pasti nih. Jadi bukan lagi. Saya masuk apa di sini aja nih, Kong? Masuk aja dong. Uyut mah udah nggak bisa jalan, udah setuluk. Ah, Udah setuluk. Truk. Ya. Setruk begitu cek. Jadi biasa. Ya kalau emang ada perlu masuk aja. Saya masuk nih. Ya. Berdua apa sendiri? Sendirian kalau perlu mah jangan berdua, lu tungguin yang kepentingan masuk. Kalau begitu mah Kong, nih ponakan saya aja yang masuk ya. Ya. Tolong. Minta Bung Yud sono. Lu masuk aja datang. Ceritain. Yud, izin masuk Yud. Lu masuk aja dong. Ya. Sawangnya lu biakin dulu sawangnya. Dia memang suka makan gonggo. Iya. Gonggo dia mau makan. Jangan nyolong corong lu dong sama Uyut. Ya. Ya. Waalaikumsalam dong. Lu yang siapa namanya dong? Ini Edi, Yud. Ponakan Acing Bendot. Ada perlu apa lu dong ke rumah gua? Tadi Cing, barusan kan Cing Bedot udah cerita. Saya ditolak, diludahin sama perempuan Cing namanya Alna. Cing lagi Yud. Terus lu maksudnya ada apa? Coba gua pengen dengerin. Justru kan kata Cing Bedot juga, lu temuin guru gua noh, Ki Bongkok. Kali dia mah ada jalan keluar biar supaya rasa sakit hati lu dibales. Maksud lu ada apa? Coba lu terangin. Sebenarnya mah Uyut udah tahu. Maksudnya betul. Oh, jadi lu ditolak sama belang buah. Ditolak, Iya. dihina Cing. Cing lagi lah, Cing lagi. Jadi lu ceritanya datang ke sini minta tolong sama Uyut. Iya. Jadi lu ditolak sama perempuan. Iya. Atuh syukur. Yud, jangan nyukurin saya, Yud. Saya datang kemari minta tolong. Ya terus? Jadi maksud lu udah apa? Coba lu ngomong sama gua. Gimana jalan keluarnya, Yud? Biar supaya rasa sakit hati saya terbalaskan. Biar si Alna itu merasa menyesal pernah menolak saya, pernah menghina saya, bahkan sampai meludahkan jatuh di hadapan mata kepala saya sendiri, Yud. Oh, jadinya bikin tergila-gila sama lu itu, Tong. Kalau bisa begitu, Yud, maksud saya. Kecil itu mah kecil urusan Uyut itu mah, Tong. Namanya siapa gua pengen denger? Alna, Yud. Alna. Iya. Belum, dulu Yud hitung-hitung ya. Iya. Alna bijinya 10. Banyak amat. Ya, 10 itu. Ya, dibuang 7, tinggal 3. 3 dibuang lagi atuk, tinggal atuk bijinya kecil nyelip. Ya. Jadi jatuhnya di mana ini, Yud? Itu jatuhnya atuk di lunggu. Iya, si Alna bijinya atuk nyelip kecil. Tesennya apa, Yud? Ya, lu namanya siapa? Saya Dedi, Yud. Dedi 12, dibuang 2, tinggal 10, dibuang lagi 8, tinggal 2. 2, jadi lu biji lu 2, Sri Lunggu. Ya tinggal 2 biji lu. Biji memang 2, Yud. Ya dihitung-hitung dijadiin 1, lu jadinya Sri Lunggu dunia. Tuh lu cocok. Cocok, Cing. Cocok. Yud. Nih begini saran Uyut mah. Ya, Yud. Kalau pengen lu mau, lu ada jam jawabannya, lu apa dengerin itu, ya. Iya. Dengerin. Ini didengar Yud dari ya, tadi juga, Yud. Gua mah agak budak dikit kapan. Bacaannya begini jang jawabannya ya. Yud. Dung dung pret, dung dung pret. Dung dung pet, dung dung pet. Kaki si anak kesandung. Kaki si anak kesandung. Baulnya kejimplet-jimplet. Pagi-pagi suruh dagang pret. Ya udah itu aja deh ya. Lu gedak bumi 3 kali tuh lu ambil dasuling kali, sakti. Yud. Ya. Ada kenang-kenangan nih sepulang saya dari rumah Uyut. Ya, penajamnya jangan sampai lupa ya. Udah rapi itu ya, mah, 15 juta. Penajam 15 juta. Ya jangan sampai nggak kualat lo. Dung dung pet, dung dung pet. Ya, lu ambil di depan noh, gantung jangan lupa baca bismillah 18 kali jangan napas. Iya, Yud. Ya. Dapat kagak mati lo. Uyut juga kayaknya lama-lama bakalan mati Yut ya nyusul ya. Yut, saya izin pamit Yut ya. Pengajem datang, jangan lupa dong. Udah itu dibawa ke kendi, ada ampau. Ya, buat beli Masih bako. doyan. Ya, ya. Emang dia mah matanya kagak ngeliat. Encing, Sama matanya udah budak. encing, saya udah dikasih jampe-jampe, dung dung pat, dung dung pat. Dung dung pat. Terus dung, dung, pat. Iya. Ambil Kaki si Ya, Alna ya. kesandung, kelempet kelempet apa tadi? Saya lupa ingat. Tapi lu dikasih ke kagak sih? Itu suruh ngambil. Suruh ngambil. Iya. Orang kan udah setruk, ntar lagi gak mati kayaknya udah tua sih Uyut. Jangan Si Uyut. ambil mana taruhnya gitu, Kang. Taruh di mana, Kang? Yut, taruh di mana sebelah mana ini geroboknya? Bismillah, jantan juga timbul. Bismillahirrahmanirrahim. Gebrak bumi 3 kali, Yut. Ya. Sini, cing. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Sulit segitu gue capek. Sial. Waduh, ini kalau dari lubangnya masih hitung. Ada berapa itu? 7, Cing. 7? Iya. Nah, 7 lumbu itu toh. Iya, kalau Cing tahu sendiri, Cing, kalau 7. Ya, tapi lu jangan tiup di mari. Bentar. Udah di rumahnya baru kita tiup. Hah? Saya udah dapat jampe. Saya Ya. udah dapat ini. Udah. Apa salahnya, Cing? Saya datangin di rumah si Alna. Nah, itu. Nah. Ayo, pamitan sama Uyut dah. Kong, saya pamitan dulu, Kong. Ya. Wah, kok tidur. Jamnya. Ya, kekenyangan. Ini anak ke pasar belum pulang ya? Pi? Ya, Ma. Ini anak kita belanja belum pulang ya? Ya kita doain aja mudah-mudahan nggak ada apa-apa. Pikiran nggak tenang kalau anak kemana-mana belum pulang nggak ada kabar. Ya saya itu juga anak. perasaan nggak enak. Ini ada apa Iya, ya? benar. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ini lu pada loyo amat ya? Saya pulang, Bu. Iya. Ya. Ini mana belanjaannya ini? Pada lecek amat nih anak. Teng, belanjaannya mana? Teng, ini anak gua pada lecek amat, Teng. Iya. Ini belanjaannya kemana lu belanjaannya? Ma, jadi tadi kita mau ke pasar. Terus? Itu tadi ada preman. Oh. Dirampok, Ma. Jadi lu dirampok. Dirampok, digebukin, banting-banting ke sana ke sini. Tuh. Bagaimana mau lemes? Aduh. Pantes Gua sih, semete pada gue. lecek ini. Bagaimana saya nggak mau lemes, Ma? Iya. Udah, Neng. Susi udah lecek. Dirampok nggak Iya. jadi soal, uang habis, uang bapak masih Ya udah banyak. yang penting lu Yang selamat penting ya. nyawanya selamat. Iya, Pak. Ya udah istirahat. Ayo Ya. dah. Iya, Udah pada istirahat. Kalau mau makan makan ya. Tuh, makanya tuh, dengerin tuh. Anak. Ibunya juga lah. Bini disalahin. Ayo kita istirahat. Ayo. Rumahnya tingkat jauh sama kita cing. Iya, Cing. Kalau jadi sama ini Si Alna. sama Iya, pasti hidup mewah. betul, Cing. Punya mobil dong. Iya, saya kasihan sama emak. Iya, Cing. kaya rupanya Pak. Waduh, gua setuju dong. Setuju kalau ini mah. Atau iya kan kalau saya enak mancing juga bakal kebagian. Nah, itu. Cing, apa salahnya yang dari guru encing nih Ki Bongkok? Mana? Kita buktiin bener enggak? Iya. Lu lihat dulu di mana tidurnya. Udah. Lu intip. Biasanya kalau anak muda mah kamar di atas. Iya, coba lu intip dulu, lu lihat dulu. Saya dari samping juga. Ada iya, lu lihat. Cing juga hati-hati, takutnya. Gua di pojokan nih, gua jagain. Ngebungkalnya kecil jasa. Mana awaknya kurung yang ngebungkal. Ya, ini udah coba. Tuh, iya, Kak. Dung pet, dung pet, kaki si anak kosandung, pet pet. Ya, udah, doa aja gua. Aduh, kok begini amat ya? Kepala pusing. Kenapa? Ih, kok ada Bang Deddy di sini? Bang Deddy ngapain? Di meja makan ini ada Bang Deddy. Bang Deddy, kita tidur yuk. Hubungnya nggak ada emak sama bapak. Deddy, aku cinta padamu Bang Deddy. Kenapa? Kok aku lemes sih? Lihat kakinya, Cing. Lihat kakinya, Cing. Kayak sapu lidi ini mah, Cing. Bang Deddy, aku lemes. Tinggi semampai ya, Cing. Tuan rumah belum goreng nasi gitu. Bang Deddy, malam gak bisa tidur. Mikirin Abang Deddy, I love you full forever together. Bang Deddy, Neng udah ngebet Bang. Bukan itu yang saya maksud, Cing. Bukan si Alna. Curut. Tercurut, Bang Deddy, I love you Bang. Pengen keramas kalau lihat Bang Deddy. Malu. Ini anak rasanya nggak kebagian nampas di pintu air. Bang pengen dinyot Bang. Kebonot. Aduh Bang, aduh. Kebon. Kenapa sih? Gendut mulutnya lemes kalau ngomong. Bang. Tahu kaki lurus, tambah-tambahin tambelan. Ih, Bang Biar Deddy. kelihatan ada isinya, cing. Wangi, tangannya wangi. Lihat dia ngeliat mertua saya bangun tidur. Bang Deddy mah begitu, maknanya. Apa-apa saya bilang di sono, bilang belah sini. Juga lu salah. Sebut namanya. Tadi sebutnya lu. Sebut. Siapa yang disebut? Apa yang disebut? Jangan disebut lu tadi. Kenapa keluarnya kuntul rawa? Salah tujuan kamar kayaknya. Iya, keluar putih salju. Bisa saljunya udah ke. Kali ini yang ini mah. Ya coba. Sebut dulu. Aduh, perasaan ngelihat bumi sama langit jauh dah. Ngedenger suara suling rasanya indah sekali. Jadi pengen tahu siapa gitu ya orangnya. Makan gak enak. Tidur gak mau pules. Suaranya kayak King Risi. Nggak salah ini macing. Dari suaranya saya ingat betul. Yang benar lu. Nggak salah ini macing, target sesuai. Saya ingat kata-kata. Lu bukan level gua. Ih. Oh, jadi tahu. Bang Deddy. Tuh. Ingat. Bang Deddy Wahyunya ganteng banget Bang Deddy. Bang Deddy kemana ya Bang Deddy? Bang Deddy. Di mana Abang? Saya jangan ditinggal Bang Deddy. Saya terbayang-bayang sama wajah Bang Deddy. Bang Deddy. Bang Deddy. Di mana Abang? Bang, saya kangen Bang. Bang Deddy. Bang Deddy, di mana Abang? Saya kangen sama muka Abang yang ganteng. Celakap ini Mano. Bang Deddy. Bang. Di mana ya Bang Deddy ya? Bang. Sedih rasa hatiku ditinggalkan Bang Deddy. Bang Deddy. Abang di mana? Bang Cilai. Bang Cilai, Bang Deddy di mana, Bang? Bang. Bang Deddy. Kenapa jadi begini nih anak? Bang. Bang Cilai, Bang Deddy di mana, Bang? Hei, istighfar. Ditinggalkan asmara, barulah aku cinta. Kini engkau tinggalkan anak seorang. Kerjaan siapa ini? Sudah ku nanti menantikan Bang Deddy, berilah anak kasih. Kalau selalu sedih pilu rasa ditinggalkan Bang Dedi, barulah aku bercinta. Kini engkau tinggalkan aku seorang. Bang Dedi, Bang, dia apa ganteng? Ya, Bang Dedi, perbuatan siapa ini? Anakku jadi begini. Bang Dedi di mana? Bila kasih kau jauh dari pandanganku, Coba itu. hatiku merasa rindu. Ini empok lu kenapa ini? Dalam kalbu selalu. Bang Dedi, Kok kenapa jadi begini kok? Bang Dedi, Bang Dedi nggak? Bang, lihat Bang Dedi nggak? Bila kasih kau jauh dari pandanganku, hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Sedih piluku rasa ditinggalkan Bang Dedi. Bang Dedi, mana Bang Dedi? Namun engkau tinggalkan aku sendiri. Bang Dedi, Bang Dedi di mana? Udah ya dong. Bang Istirahat Dedi, ya. nggak bisa Ya tidur. Allah, ini anak kenapa jadi begini? Bila kasih kau jauh dari pandanganku, hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Bang Dedi, abang di mana sih Bang? Bang, Bagaimana gua ngobatin ini? bila kasih kau jauh dari pandanganku, hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Sedih piluku rasa ditinggalkan asmara, barulah Alna bercinta. Kini engkau tinggalkan Abang Dedi seorang. Bang Dedi, Bang Dedi ganteng. Bang, di mana Bang? Bang Cilai, Bang Dedi di mana? Bila kasih kau jauh dari pandanganku, hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Bang Dedi, Bang, Bang. Bila kasih kau jauh dari pandanganku, hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Pecenteng. Ini kenapa Bang. ini anak ibu pulang dari pasar begini Abang. ceritanya? Bang Dedi di mana, Bang Dedi? Aduh. Bang. Nih, Anak udah benahin dulu dah. Bang. Nih, benahin dulu Ayo tuh. Bang, dipeluk Bang sama Bang Ajak Dedi. ke dalam dulu, ajak ke dalam tuh. Aduh, aduh, Bang. aduh, repot dah. Bang Dedi. Nih, ibu mau nanya nih. Ini anak di pasar ketemu siapa emang? Setahu saya Bu, Iya, ini anak di pasar waktu saya mau dirampok, ada anak muda yang ngebelain. Oh, terus? Saya mampir di warung kopi, namanya sama-sama anak muda. Merasakan perasaan dia. Iya, ngatai cinta kali dia ya. Anak mana dia yang ngebelain itu? Ceng. Anak sebelah desa. Anak tetangga desa. Iya. Namanya dapat dengar Ini nggak, Cak? pasti nih, ngalahkan dia Judas nih. Kalau nggak salah namanya Dedi. Si Dedi. Si Dedi. Pasti tuh anak gua Judas sama dia. Jadi Bu, Iya, jadi begini nih anak. akhirnya pelet. Bener. Takutnya diguna-guna ini anak saya. Nih, biar bagaimana gak lu harus cari dia. Biar bisa diobatin. Gimana sama juragan? Iya, Kita cari tahu yang nama si Dedi juragan. Oh, harus kita cari. bener. Emang itu anak pendiam. Tuh. Jangan disangka tuh. Ya udah, cari. Biar bisa diobatin lagi anak kita. Renanya tahu sembuh. Bener. Ya. Jangan di rumah dia mah. Ntar bawain si Dedinya ke sini ya. Udah, ayo. Ya. Ya udah jalan ya. Udahlah, saya tunggu di rumah. kan. Ya, ini. Ada Pak Ceceng lupa sama saya. Waktu ketemu di pasar. Kenapa, Pak? Tukang keren ketiduran kali. Kenapa tadi udah di sini-sini juga? Bu, buruan Bu, aduh. Nih, saya udah nggak tanya-tanya, bawa aja habis kopi lagi nongkrong. Dedi. Kirain lupa. Ya bang, kenal saya bang. Saya terbayang-bayang muka abang. Makan gak enak makan bang. Ya udah, Bu. Mungkin Ibu belum tahu kebelakangan hari ini kemarin-kemarin saya juga sakit hati sama si Abi. Tapi ya, biarin saya maafin. Biar supaya dia kembali lagi normal pikirannya. Ya. Ya, abang maafin. Cuma lain kali boleh menolak seorang laki-laki tapi dengan secara halus. Jangan Gimana nih Bu selanjutnya? Udah baik. Kalau udah baik ini bagaimana? Kita kawinin. Ayo dah kita nikahin sekarang. Ayo. Ya, alhamdulillah emang itu harapan saya pengen mah. Ayo nikah. Kawin, Bang. Nah, para penonton, demikian tadi cerita Cinta Ditolak atau Suling Sakti. Cukup sampai di sini. Semoga penonton selamat, pemain selamat. Di akhir tutup. Wassalamualaikum hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Nia Putri Betawi.